Саҥа үйэ кирбиитигэр дойду салайар систиэмэтэ саҥалыы тыыннанан, салгыы тэтимнээх сайдыыга саҥа улахан хардыы оҥоһуллубута. Судаарыстыба салайар систиэмэтигэр олохтоох бэйэни салайыныы нэһилиэнньэҕэ ордук чугас салайар уорган буолан бигэтик кимэн киирбитэ. Оччотооҕу кэм салалтата хас биирдии улуус, нэһилиэк ороскуотун, дохуотун олох бары өрүттэригэр бэйэтин бэйэтэ салайыннаҕына, маны сэргэ үлэ бары көрүҥүн тэрийиигэ нэһилиэнньэ быһаччы кыттыһан салайыстаҕына, сайдыы суола сөптөөхтүк салалларын табатык өйдөөн, бу хайысхаҕа бэлэмнэнии үлэтин өссө тоҕуһун сыллар бүтүүлэриттэн саҕалаабыттара. 2002 сыл бүтүүтүттэн дойду 131 федеральнай сокуонугар олоҕуран, салайар систиэмэ үлэтэ тэриллэн барбыта. Күргүөм быыбар түмүгэр улуус аан маҥнайгы куоластаан талыллыбыт биир дойдулаахтарын итэҕэллэрин ылан баһылыгынан Николай Иванович Андреев буолар. Маны сэргэ 18 депутаттаах улуус мунньаҕа уонна уопсастыбаннай сэбиэт үлэлэрин саҕалыыллар. Ол кэмтэн хайыы-үйэ сүрбэ сыл ааһа охсон, күн бүгүн уларыйыы үтүө түмүктэрин көрөбүт. Бу сыллар усталарыгар улуус бэрэстэбиитэллээх уорганнарын алта ыҥырыылаах мунньаҕын күүстээх састааптаах дьокутааттара үлэлээтилэр. Нэһилиэктэрбит, улууспут мунньахтарын депутаттара нэһилиэктэр уонна улуус сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрсэллэр. Нэһилиэнньэ туруорсуутун олоххо киллэрэргэ күннэтэ үлэлэһэллэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Биһиги Сахабыт сиригэр олохтоох бэйэ алайыныы оруола үрдээх улахан. Тоҕо диэтэххэ, нэһилиэнньэни кытары быһаччы үлэлиир тэрээһиннэр олохтоох бэйэ алайыныы органнара буолаллар. То Горнай улууһун биһиги билэрбитинэн биир сүрдээх күүскэ тэтимнээхтик сайдан иһэр улуус быһыытынан сыаналыыбыт. Ол курдук оттон биир сүрүн көрдөрүү бу нэһилиэнньэ ахсаана. Нэһилиэнньэ ахсаана эбиллэ турар. 12 тыһыынчаттан тахса киһи олорор буолбута үөрдэр. Ол аата республика биир саамай биллэр нэһилиэнньэлээх улуус буолар. Ол аата сайдыы бар, ол аата тутуу бар, ол аата олох таһыма үчүгэй үрдүк буолан маннык буоллаҕа дии. Сайдыылаах бүгүҥҥү кэм оҥкулун уурбут дьаһал, төгүрүк сүрбэ сыллаах даататын үөрүүлээх тэрээһинэ ини-бии Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр ыытылынна. Бэлиэ күҥҥэ араас сылларга улуус депутаттарынан таһаарыылаахтык үлэлээбит дьон итиэннэ ыҥырыылаах ыалдьыттар түмүстүлэр. Онтон үлэ-хамнас бөҕө буола бастакы суотук көннөрө туох баар устаабы ылынан, гимни ылынан, былааҕы ылынан улуус киэни үлэ-хамнас мунньах баа буолбута. Аҕалааччыларынан буолбуппут онно биһи. Олох хайдыыта баран иһэринэн уларыйа уларыйыы тэлэрии буоларынан маннык олохтоох бэйэни салайыныыга киирии сөптөөх дьыала бар. Ону бириэмэтэ кэллэҕинэ то уларыйан ол устаапка да буоллун, туохха да буоллун туохтар корректировкалар киирэн иһиэхтээхтэр. Уларыйыы бара турар, сайдыы бара турар күн-түүн аайы. Никитовича аҕыс сыллаахха бастаан улус мунньаҕын депутаттын талыллыбытым. Ол онно миэхэ председателинэн биһиэхэ Юрий Степанович үлэлээбитэ. Онно бэйэбит уонтан тахха уон хэттэ этибит. Уон хэттэ киһи оттон бары үксүбүт саҥа депутаттар этибит. Ол да буоллар нэһилиэнньэҕэ төһө кыалларынан сибээстэһэн, тахсан, үлэлэһэн, оннуттан инники депутаттаабыт депутаттар баар буолан олор олору көрөн-истэн, олору хайааммыт үлэлэспиппит. Оттон биһи бэйэбит биримэбитигэр гербабытын ылбыппыт, туох баар туохтары хаҥа былаахпытын ылыммыппыт. Оттон бэйэбит туохпутугар сазыппытыгар үчүгэй баатык үлэлээбиппит. Бэһис созывка уопсайа 18 депутат буолан үлэлээппит. Бу бэһис созыв үлэтин хаҕылыаҕыттан туспа олохтоох бэйэни халайыны органын курдук үлэтин аан бастакытын тэрийэн ыыттыбыт. Ол курдук буоллаҕына биһиги саҥа регламент ылынан регламеммытын күүскэ ирдээн тутуһуллуутун ирдээн үлэбитин-хамнаспытын оннук ыттыбыт. Ол түмүгэр оттон бу биһиэхэ олохтоох бэйэни халайыны сайдыыта ону кытта ыкса сибээстээх буолла. Быйылгы сылга Горнай улууһун сэттис ыҥырыылаах мунньаҕын сэбиэтигэр 19 киһи олохтоохтор эрэллэрин ылан, Маргарита Константинова салайыытынан үлэлэрин саҕалаатылар. Алта хамыыһыйанан үлэлиир дьабыт. Мин бэйэм туох промышленнай. комиссия председателинэн талыллыбытым. Ону үлэбитин халҕаан эрэбит, бастакы туохпут буолбута сессиябит. Ити алтыс созывка буоллаҕына эппикалы эдэр туохтар бастаан талылларбытыгар хэттэ киһитибит. Билин холобура бу хэтти созывка эдэр нэһили туохтан депутаттар элбэхтэр. Ыччаттар диэххэ хэптү. Олор буоллаҕына билин 10 депутат бар. Ону холобура оннук биирдэ даҕаны оннук буолар иккиилэр. Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев туруорбут сүрүн соруктарга, ол курдук нэһилиэнньэ дохуоттаах буолуутугар уонна ол нэһилиэнньэ дохуота үрдүүрүгэр сөптөөх усулуобуйаны тэрийиигэ уонна дьадьайыыны кытары охсуһууга туһаайыллыбыт үлэлэргэ ордук болҕомтобутун ууран үлэлиэхпит. Сөптөөх, көдьүүстээх бу нормативнай актары ылынан муниципальнай өҥөлөр хаачыстыбалара үрдүүрүгэр кыһаллыахтаахпыт уонна бу боппуруостары быһаарыахтаахпыт. Онтон бу маныаха улууспут баһылыгын кытары улуус дьаһалтатын, нэһилиэк дьаһалталарын уонна бу депутаттары кытары бииргэ биир санааннан сомоҕолоһон үлэлээтэхпитинэ барыта кыаллар боппуруос. Инники ыҥырыыларга үлэлээбит улуус сэбиэтигэр, улуус мунньахтарыгар үлэлээбит депутаттар баай уопуттарын, кинилэр үлэлэрин-хамнастарын биһиги ылынан, ситими быспакка, олохтоох бэйэни салайыныы өссө күүскэ сайдарыгар уонна бу нэһилиэнньэҕэ саамай чугас, кинилэр интэриэстэрин көмүскүүр былаас буоларыгар биһиги кыһаллыах тустаахпыт. Бу күн Горнай улууһа муниципальнай оройуон бэрэстэбиитэллээх уоргана ылыммыт нормативнай-правовой быһаарыыларын иккис хомуурунньуга сүрэхтэннэ. Хомуурунньугу Горнай улууһун муниципальнай оройуон дьокутааттарын сэбиэтин бэһис уонна алтыс ыҥырыытын бэрэссэдээтэлинэн талыллан, 10 сыл салайбыт Алквиад Тарасов хомуйан оҥордо. Манна буоллаан оттон бу сылларга таххыбыт сүрүн быһаарыылар, ол кэмҥэ үлэлээн ааспыт депутаттар, холобура бу историяҕа тиһиллэн дьэ хаалан, үрдэ улахан суолта уонна болҕомто бэриллэрин түмүгэ диэххэ наада. Оннуттан бу уже суруллубут суоруллубат, барыта кинигэҕэ тиһиллэн бу үлэ-хамнас, 20 сыллаах үлэ-хамнас барыта дьоҥҥо кэһэргэҕэ хаалар буолла дии. Онтон иккис туом бэһис уонна алтыс созывка Алквиад Александровска үлэлээбитим. Талыллыбытым уонна онно сылдьаммын сылдьаммыт ото ити билигин правовой аакка кинигэбит уже иккис төгүлүн таһаардыбыт. Бу кинигэ хомуллуутугар, бу кинигэ барыта хайдах оҥоһуллуохтааҕар барытыгар туох баар 19 депутат бары үлэлээбиппит. Биһи уонна таһаам улаханнык Алквиад Александровичка махтанабыт. Кини иилээн-саҕалаан биһиги үлэбитин түмэн, санаабытын түмэн ити бастакы кинигэбитин таһаарбыппыт. Онтон бу алтыс созывка өссө иккис төгүлүн итинтикпитин саҥардан, барытын көрөн, нэһилиэнньэҕэ тиийээрэй диэмит барытын үлэлэһэн, иккис туохпутун бу хаҥа бүгүн билитээри сылдьабыт. Олус үчүгэй хамсааһын диэн бэлиэтиэххэ наада. Маннык биир даҕаны республика улууһа Дьокуускай куорат даҕаны дьаһана илигин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу нормативно-правовой актар улуус үлэтигэр, хамнаһыгар барытыгар дьайыылаахтарын бэлиэтиибит. Биһиги бюджеппытын ылынарбытыгар ханнык баҕар уһун болдьохтоох үлэбитигэр бу нормативно-правовой актарынан туһанабыт уонна туһаныахпыт да турдаҕа. Бу сборникка Антон биллэрин курдук первоисточниктан бастакы быһаарыылар киирбиттэрэ. Онон буоллаҕына Антон бастакы сборник туох курдук буолбута, боруобаланан көрүү уонна бу баардааһын курдук буолбута. Нормативнай акталарбытын. Онтон буоллаҕына бу 2023 сыл хаҕылыныаҕыттан иккис таһаарыыбытын оҥороммут. Онтон кырдьыгын эттэххэ бу алтыс созыв тухары нормативнай акталарбытын бүтүннүүбүтүн саҥаттан көрөммүт, эбиилэри киллэрэммит, сааһылааммыт, иккис таһаарыыбытын оҥорон таһаардыбыт. Бу сборник онтон саамай сүрүнэ үчүгэйэ диэн бастатан туран манна бастакы разделыгар олохтоох бэйэни халайыны органын быһыытынан представительный орган историята киирдэ. Уонна иккиһинэн нормативнай акталарбыт уже сааһылананнар туох баар уларыйыыларын учуоттаан, ону тэҥэ алтыс созывка ылыллыбыт саҥа быһаарыыларбыт барыта киирдилэр. Бу сборник дьон сэргэ үлэлииригэр бастатан туран олохтоох бэйэни халайыныы органнарын үлэһиттэрэ, дуоһунастаах арайдара үлэлииллэригэр туһалыаҕа. Маны таһынан буоллаҕына онтон тэрилтэ халайааччылар уонна онтон олохтоохтор, Горнай улууһун олохтоохторо, быыбардааччылара маны көрөн үлэни-хамнаһы хонтуруоллаһалларыгар, үлэлэһэллэригэр, эбиини этиилэрин киллэрэллэригэр онтон сүрдээх туһалаах буолуо дьаһаныгар. Үөрүүлээх күҥҥэ араас сылларга улууспут, нэһилиэктэр сайдыыларыгар сыралаһан киэҥ хабааннаах үлэни тэрийбит депутаттарга махтал үтүө тыллара этилиннилэр, наҕараадалар туттарылыннылар. Онон оттон бу үрдэ улахан үчүгэй тэрээһин буола турар. Манна оттон инники созывтарга үлэлээбит председателлэр, үлэлээбит депутаттар кэлэннэр оттон кыттыыны ыла сылдьаллар. Уонна оттон кинилэр эмиэ оттон бу үлэлэрэ сыаналанан араас таһымнаах таһымнаах наҕараадалары туттулар, үөрдүлэр-көттүлэр. Уонна оттон бу депутат диэн осанан общественный үлэ. Бу олохтоох бэйэни халайыныыга бу манна дьоннор бэйэлэрин сүрэхтэрин баҕатынан дьон олоҕо-дьаһаҕа тупсуутугар туох эмит үтүөнү оҥоруохпут диэн, кинилэргэ сөптөөх быһаарынары ылыныахпыт диэн, олоҕу-дьаһаҕы чэпчэтиэхпит диэн бэйэлэрин ис санааларыттан туран дьоҥҥо сэргэҕэ итэҕэллэрин ыланнар, кинилэр кэлэннэр оттон маны үлэлии-хамсыы сылдьаллар буолаа дии. Ол иһин кинилэргэ оттон эмиэ барҕа махтал тылларын тириэрдэбит. 20 сыл тухары диэн санаатахха дөбөҥ курдук эрээри отой улахан үлэ ыытылынна. Хас даҕаны төгүлүн депутаттар составтара уларыйдылар, сокуон быһыытынан быыбар түмүгүнэн талылланнар, норуот итэҕэлин ыланнар үллээн кэллилэр диэн бэлиэтиибин уонна түгэнинэн туһанан депутаттарынан үллээбит биир дойдулаахтарбын бу түгэнинэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Кинилэргэ барыларыгар туйгун доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Онтон үлэлии сылдьар быйылгы сылга талыллыбыт депутаттарга күүстээх, күргүөмнээх, түмсүүлээх үлэни баҕарыам этэ. Биһиги нэһилиэктэрбит уонна улууспут сайдыырын туһугар мэлдьитин биир санаанан салайтаран улууспут, нэһилиэктэрбит сайдыытын өрө тутан үлэлиэхэйин-хамсыахайын диэн ыҥырабын. Үгүс эппиэтинэһи сүгэр улууспут экономикатын сайдыытын, үлэтин-хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын барытын торумнуур улуус депутаттарын сэттис ыҥырыылаах мунньаҕын саҥа састаабыгар өссө да таһаарыылаах үтүө түмүктээх үлэлэри ыыталларыгар баҕардылар.